Mejuah-juah Bapa Nande turang teman rasenina, mari si pelajari Mazmur guna wari minggu si semal si peduaken, referen Mazmur nomor 850. Alu megenggeng kutimai penampat Tuhan. Ibagi kena aku janahi perdiate kena perserkongku. I ajar kena man bangku ende-enden si baru. Eme ende-enden pujin man Tuhan. Aku padu Tuhan, melakukan peratendu. Persembahan kelahan dengan persembahan pangan, lai surakandu. Persembahan pengalami dosa lai pinodu. Tapi engkau iberikan du pinggel bangku, si banci magikan soradu. Maka ningku ngaloi endarah aku. Rah aku padu Tuhan, melakukan peratendu. Ibas kitab duhi suratkan karena aku. Oh di mata meriah ukur kundalankan peratendu. Pedah dung geluh ibas pusuku. Aku padu Tuhan, melakukan peratendu. Oh Tuhan, ibas perpulungan bangsa duku beritakan. Berita si mahuli karena keselamatan si berekandu. Ia tah dukap Tuhan,
mergangkan aku langerana karena aku bantu Tuhan ngelakukan beratendu. Haleluya nomor 260. Alleluia, alleluia, alleluia. Kami engkau jumpa ras Masias, yang ngesi mereken lias ateras kebenaran. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuhan kapras kam, cana ras dan dindu, ogen ibas Injil sebadia nari rikutkan Johannes, kemuliaan man bandu oh Tuhan. Pebagina Johannes ras dua kalak ajar-ajarna tedis ibas inganna si biasa. Asum ida Johannes mentas Yesus, ngerana ia Nina. Enda me anak biri-biri di bata. Magi katana ajar-ajar Johannes si dua kalak laos ngikutkan Yesus. Asum itulihkan Yesus kupudi idahna si dua kalak maka Nina kai daramindu. Erjawab kalak ndai, "Oh Rabi, ija rumah du?" Ibas cakap heber Rabi artina guru. Ngaloi Yesus, marilah gelah idahdu. Ikutkan kalak Yesus maka enggo itahna ija rumah Yesus. Ibas warisin dai asaben ia ije. Paksa kira-kira jam 4 karawan. Sekalak ibas si ngikutkan Yesus gelarna Andreas sembujak Simon Petrus. Minta dijumpai Andreas si Simon Petrus jenari Nina. Kami go jumpa ras Mesias. Mesias si ipadankan di bata. Mesias iba cakap hebar bali ras Kristus iba cakap Junani. Jenari itaruh kena Simon dahi Yesus. Ipernan Yesus iya jenari Nina. Kamkap si Simon anak Johannes, tapi pagi kam igelari Kepas. Kepas cakap hebar bali ras Petrus iba cakap Junani artina batu. Kata Tuhan, pujin manbandu oh Kristus. Kriyahan ukur erpalaskan kini peken nang dangi Tuhan ta Yesus Kristus. Mabai kita kubas minggu semal si peduakan bas tahun liturgi B ega. Yesus anak biri-biri di bata. Si Kevin gelarna dak danak sikitik denga 5 tahun denga umurna kundul ia ideher nandaina bas gereja megikan khotbah si luar biasa semangat skala pemimpin gereja. Tema khotbah nenda mekap kaikin isekin kala Kristene. Jadi tetap kali pengkhotbah enda melaskan nungkun penungkun isekin kala Kristen nina entamna tuap nina mimbar enda. Maka kebiaran Kevin enda nina. Mak. Tandukin kajabab nama isekin kala Kristen ema. Petanaku. Sini saja kau.
tenangkap. Rulih pengkhotbah enda lalap isungkunna penungkunan dai. Dungna dungi khotbahna enda pe sungkunan ngaka. Jadi ise dagi kala Kristen enda ketepuak. Dungna ban melompat Kevin ban biar nani jana rasura. Mama, katakan bana mama. Katakan man bana isi kala Kristen enda. Nandai Bapa turang rasenina kekelengan ibas Tuhan ta Yesus Kristus. Yesus ibas wari minggu enda jabab nuriken alu tangkas iseikin kala Kristen meerkiteiken Injil Yohanes. Sini bagikan kita bas wari minggu enda. Ada si perdiatai kendai Yohanes enda nuduhkan kempak dua kala ajar-ajarna. Kap Yesus anak biri-biri di bata sinasap kendosa dunia. Maka kencabagenina Yohanes dai iikutkan ajar-ajarna enda Yesus. Perban idah nakala enda ikut maka iperkuankan Yesus kala enda nina kai kindaramen kaina ni penungkunan enda situhuna labu mesra tapi enda penungkunan enda encidahkan maka belin kepekan perdiaten Yesus nangdangi kala enda Yesus kala si terberita sirah nabas di batanari enda lah kepeken sinik saja tuhu media tekel kepeken menkala singikutkan iya. Maka lah Arab kala kena dan penungkun dah kai jawabna maka nina guru ijanga kam tadi. Maka kaina Yesus mari janah nehenlah. Artinya kai ipediat Yesus kala enda duana ndat kai sini daramina. Yesus memperkuankan dengan mabai kala ngerana. Maka kata di bata enda la persilahang na kala enda kala sireh kempa iya tapi seuh kalian mediatena. Kala Kristen mekap kalak si kidaram darami di bata si badia silit i tengah-tengah manusia enda labu ku doni sidai ban la bali ras duana ajar-ajar Yohanes ndai kita enda pekrina kam bagai pe aku enda paksana ndatken di bata enda si badia enda tapi lang kita sedar ije nga iye tapi lah kita sedar Yesus enda kap anak biri-biri di bata Yesus kap guru Yesus kap Mesias selaku anak biri-biri yang kan Yesus kap kegelapan dosa idur doni enda nari. Ia kap korban singgancihkan simulahi doni enda. Ipedeherna mulihkan manusia ras di bata. Janah kegeluhan Yesus enda mulahi membebaskan manusia idur kurungan dosa nari. Enda me Yesus anak biri-biri di bawah. Si peduakan Yesus enda mekap rabi guru. Selaku guru iterangina eluk kegeluhan. Lebihan asangkan sidai Yesus enda ngasup
bansi mempetandakan isai dibatasi tuhu-tuhu, alu cara-carana, alu dalan-dalanna simbaru. Ia mesti ngajari kalak gelah napang dilo di bata selaku Bapa. Maka ninta pas totonta Bapa kami sini surga. Janah kalak singenanami singgenjapkan dirina jinai jadi kalak si iper dia teiken janah pe ikep-kep di bata erkiteken ras Yesus gianing kalak Yesus enda rabi ras guru kegeluhan eda ning kalak bagenda nilai rapor nambarenda kelgenjeng na tupung sekolah nina nilai agamana C nina perban sanga isungkun ise sinepadoni ya jawabna bapangku nina adi olahraga nilaina kai D perban sanga isuruh erlangi erdalan iya batas laut matematika na simutruk na ke 0 perban disuruh tambah-tambah nina tambahkan lagi 5 roti tambah 2 ikan jawab na 3 10 2 raga nina sada kelengenca nina nilai na 10 engkai ay makap nilai kimiana nina sebab banci ia endatkan rumusan formula si banci ngubah lau jadi anggur. Senina rasturang kekelengan ibas Tuhan ta Yesus Kristus. Dua kalak ajar-ajar Yohanes ngikutkan Yesus ndai. Tading ia ras Yesus gedang-gedang wari. Perbansiai labau itah na saja ngenca ija Yesus enda tading tapi lebih hengkasang ke sidai pe idat nama ka Yesus ini katakan anak biri-biri di bata sini katakan Yohanes pridikenai ia kap tuhu-tuhu Mesias Mesias kairtina ia mekap jelma sini timai jelma sinterem maka Andreas si sada ibas si dua dai katakan naman seninana Simon janah babana kape Simon kempat Yesus endam pendahin skala Kristen mabai kalak kempat Yesus janah Simon enda kap jadi kalak si pemena si reh ndahi Yesus perban begina maka Yesus kap Mesias sinebusi dosa-dosa. Kalak Kristen kam ras aku ay mekala si nggondat Yesus dengan nggit nurikan bagikan kemalaman ate kesenangan ras kalak si deban bali ras dua kala ajar-ajar Yohanes ndai kita pe selaku kalak Kristen si baba keriahan ukur pertendin kemalaman pertendin rasi cidahkan ayo Kristus kempat jelma sinterem enda bertinang geluh ngiketkan bana jadi sadakula ras kesah si badia bali ras sini turikan Paulus ibas ogen si peduakan kala si sadakula ras tendi ras kesah si badia enda pasti ngonilahkan dosa terlebih-lebih dosa percabulan kala si ngelakukan dosa luar cabul enda nina iar dosa nang dangi dirina jine engkai kulanta enda
Ainda ingan rumah pertoton kesah si badia. Ingan ije ringan kesah si badia bas kulanta ainda. Kita ainda labos kerajaan enta. Tapi sekerajangan di bata singgo itu kurna alu darah Yesus. Maka pendahin kalak Kristen maka mempermuliakan di bata salu kulana. Janah radu ras Yesus ngenca perban kita ras Yesus maka banci si permuliakan di bata salu kulanta einda. Samuel begi kena kata di bata sindilo ia. Kita pe cuping ta enda jadi ring kulanta si megiken di bata singrana kempak kita. Gelahna kita si babadiaken kulanta enda si silahkan dosa-dosa sirbahan siakap berat dulu enda. Maka pedah man kita nina bagenda lit lima nina penyesalan sirban sekitar kadiola ibas kegeluhan ta si pemenani na adi salah kita ndakan nakan enda jadi bubur makar kadiola kita gedang-gedang wari si pedua kan adi salah kita ngunting bukta endar kadiola kita sedabulan pagi gedang si petelukan adi salah si kerjakan soal ujian aida rekadiola sada tahun sebab lah naik kelas si pempatkan adi salah milih teman geluh aida rekadiola sedekah geluh si gedang-gedang geluh si pelimakan salah milih juru selamat, salah milih Mesias, endar kadiola serasa lalap. Maka ingatlah, milih Yesus, ras ipilih Yesus, endar mepilihan si pas nakel, janah pasti permalam atei serasa lalap. Baca ebene. Ibata semada kuasa masu-masu kam krina Bapa, ras anak, ras kesah si badia. Amin.